con la Glock 21, una pistola semiautomática fabricada por la empresa austríaca Glock. La Glock 21 es una de las pistolas más modernas y confiables que existen, con un diseño simple y robusto que la hace resistente al polvo, al agua y a los golpes. La Glock 21 tiene una capacidad de 13 balas en el cargador, un peso de 745 gramos y una longitud de 193 milímetros. Su velocidad de salida es de 280 metros por segundo y su alcance efectivo es de unos 50 metros. La Glock 21 es usada por numerosas fuerzas policiales y militares del mundo, como Estados Unidos, Canadá, Francia o Israel.